Салам алейкум. Салам алейкум. Сагъвал гьикӀ я куьн? Сагъвал гьикӀ я? Аллагьди хуьрай, кӀвачел кьубан я куьн. Ама, ама. Ама. Ама мадни ам жез, чпиз гьатна. Магомедов Зейдуллагь Давудовичан кӀвализ атанва, гьадан патав вахкуз адак юбилейный медаль, ЧӀехи Ватандин дяведа гъалиб хьайидалайни 75 йис талукьарнава. И медалар чна вахкузвай тир апрель-майдин варцара, чаз мумкинвал ганач и тӀегъуьнди, четин гьалар ава. ГьакӀ хьайила исятда са жуьредин мумкинвал хьайила, чна и сентябрдин вацра сифте паюна вахкун фикирдиз къачунва вири абуру чи ветеран, дяведин участникри. Са кьадар инсанри и йикъара чпивай жедайбур администрациядин залда Нариман Шамсудиновича вахканва. Исятда са бязибурун агакьдай инсанри чпи еке пай кутунва экономикадин, социальный жигьетдай район кьиле тухунин, общественно-политический уьмуьрда авунвай инсанар ава чаз. Гьелбетда, вирибур патав Нариман Шамсудиновича физ жедач, чи жавабдар инсанрал тапшурмишнавайди, заместителар, маса чи волонтёрар, чи общественникар, депутатар кӀвалериз фена, хуьре кьилер вахкуда, гьар са касдив 528 кас ава, абуру вирида агакьарда и медалар. Магомедов Зейдуллагь Давудович вичи зегьмет чӀугунвай кас я, гъвечӀи чӀавалай башламишна. Гьадалай алатна чи дуьз зрелый вахтунда ада кӀвалахар авунвайди я майишатра, гьар жуьре. Са кьадарди йисара хуьруьн администрациядин кьил хьанва, чи Агъа СтӀалрин зегьмет чӀугунвай инсан я. ГьакӀ хьайила къе ихьтин атанвайди Нариман Шамсудиновичан патав, кьиле тухун патахъай, вахкун патахъай куь медаль. Им удостоверение, Зейдуллагь халу. ЧӀехи дяве кӀвалатӀарнавай югъ я къе, 3 лагьай сентябрь. 75 йисан мярекатар чна тухузвайди. Чун 9 лагьай майдиз агакьнач, инал Рамазан Абдулалимович гъавурда тунва, къени им ихьтин лишанлу югъ я инсаният патал. Дяве, чӀехи дяве, лап атӀа, вири дуьньядин дяве кӀвалатӀарнавай югъ я къе. ГьакӀни чун куь патав атанвайди я, квез гьуьрмет къалурун патав чи администрациядин работникарни галаз. Ва квел има Путинан тапшуругъ яз медаляр квев агакьарун патав. Куьне чӀугунвай зегьметдай квез чухсагъул, аферин, баркалла. Квез ихьтин четинвилерни акунвайди я. Квез хъсан хизанни ава, квез дуьз ихьтин несиларни ава. Квез кьубан сагъвал хьуй. Куьн Аллагьди хуьрай, Зейдуллагь халу. Сад лагьайди, конечно, заз лап рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Или жув саймишна атана, или жуваз лично вун райондиз еке кас. Атана хуьре има, вири работникар галаз атана, заз ихьтин, заз лап чухсагъул лугьуз, гзаф рази я. Ахпа, ну, гила вуч жеда? Миркъо, ам кефсузвилер ава, так. Накь лагьайтӀа, чуруна тасра залаз заиб, так. Так, ам хьана, так. Кефияр авачиз. Так, ам хьана, так, абурал алахъиз хьанач. Ярлар гьикӀ ава? Хъсанди, пис авач. Сагъвал, хъсанзан? Хъсанди гьелелиг. Хъсан хьуй. Куьне вуч ава? Ава, сагъ-саламат. Аялар гьикӀ я? Мама гьикӀ ава? Шукур Аллагьдиз. Урус лагьайвал по-стариковски. Хъсан хьуй. Ша, ша. Кутаев Шагьади Абдулгьамидовичан патав атанва Нариман Шамсудинович, ада къе юбилейный медаль вахкун патахъай. Къе чи Россиядани ахьтин югъ я, 3 лагьай сентябрь, цӀийи закондалди, 2 лагьай сентябрдилай 3 лагьай сентябрдал алуднава, кьвед лагьай дуьньядин дяве куьтягь хьайи югъ яз, 75 йис тамам жезва. Бутаев Шагьабудин Абдулгьамидович язва еке гьуьрмет авай кас чи районда. Еке зегьмет чӀугунвайди чи экономика вилик тухун, иллаки хуьруьн майишат, малдарвал вилик тухунин карда еке зегьмет чӀугунвайди. Зунни шагьид я гьа кӀвалахдин, са куьруь вахтунда за главный зоотехник яз совхоздин Герейханован кӀвалахдайла, гьа вахтунда гьам тир начальник ветеринарного управлениедин, гзаф йисара кӀвалахайди, виридалай даже гьана кӀвалахайбурулай гзаф кӀвалахнавай инсанрикай сад я, вичи пай кутунвайди я. Гьадаз килигна къе Нариман Шамсудиновича, чи 75 йис тамам хьунин талукьарнавай, президентдин указдал тестикьарнавай медаль вахкуз атанва Шагьабудин халуди, Бутаев Шагьабудин Абдулгьамидовичан патав. Чухсагъул. Сагъ хьурай. Чна ими. Шагьабудин Абдулгьамидович, има удостоверение. Так. И медальдихъ галайди. Гила им коробка ана чна тада. Ибур алукӀунин себеб ихьтинди я, адан коронавирус тӀуьгъуьн мадни чкӀизва. Хъсан гьалар авач исятда Дагъустанда. Мадни чар жезва. ГьакӀ куьн чагъар тавун патал чна алукӀзавайди я ихьтин шей. Сагъвал акурай квез, бахтлу хьуй куьн. Куьн гьикӀ я, куьне вучзава, квел машгъул я куьне, Шагьабудин Абдулгьамидович? Зун, например, квеле пенсионер я. Вот. Кьилда ава исятда. Ина основной аялар Махачкъалада ава. Вот. Гьана кьвед-пуд кӀвалер гьа Махачкъалада зи аялри ава. Ина и Радик, Эльмира школада историк яз кӀвалахиз. Заз основной килигзавайди гьа руш я ина. И вацра са гъилера хкведа Махачкъалада. Капитальный вири месэлаяр организовать авуна, рушари Махачкъалада авай езнери, гьабур хъфена хъфена. Са дарвални заз авач, пенсия государственный, солидный за къачузва. Вон, ма адаз чизвайди за ина, например, 39 йис, почти что без нескольких месяцев, вот, нескольких годов за кӀвалах авуна и районда главный ветеринарный врач яз. С 55-го по 94-й год. КӀвалах авуна за начальник ветеринарного управления, значит, чи райондин. И муькуь кьиле чаз ам авай тушир. Служба, ветеринарная служба вообще ина авай чи районда. 55-й годдиз зун хтайла, 56-й годдиз за башламишна ина, гьа муькуь кьиле абур здание эцигиз. Вот, гьабур за эцигайди. Вот, и гьана кӀвалах авуна до 92-го года. И, значит, заслуженный пенсиядиз экъечӀна, государственный ада лагьайтӀани, вот, заслуженный ветеринарный врач Дагестана я зун ганвайди заз. Вот, так что районда исключительно виридахъ галаз хъсандиз гъил-гъиле кьуна кӀвалах авур инсан я, вири службайрихъ галаз. Вот, зун зегьмет эцигайди я, чирвилер гьаниз эцигна, вот, къаршиламишайди я. Так что гила кьуьзуь хьанва, гила уже около определённо вахтар, наверное, не тот, тӀимил кьван ковиддини муькуь, гьам галукь тавурай садахъни. Садахъни галукь тавурай абсолютно. Ну, бязи юлдашри гьама уьзуьр чуьнуьхзава. Гьам чуьнуьхзава, гьадакай, наоборот, гьама яргъал физва. Заражение гьада мад артухарзава. Гьахьтин юлдашар гзаф ава, между прочим. Вот исятдани вторая половина, адан почти что ковиддин уже башламишна Дагъустанда уже хъсан, амма зарар гуз башламишна кьвед лагьай этапда. Кьвед лагьай этапда. Так что, вот. Ну, чун гила кьуьзуь итимар я. Вот. Квел государстводи тапшурмишнавай кӀвалахар вири исятда куьне организоватьзавайди я. Чун, значит, инвалидар абур, вот, къаршиламишзавайбур куьн я, лап чухсагъул, къе атана зал, например, кьил чӀугун, вот, им самбар куьмекни я, самбар заз, зи, адаз гьуьрмет. Да, гзаф, гзаф ам я заз а кӀвалах гьуьрметлу я, гьуьрметлу я. Но в то же время са тӀимил кьван, Шамсудин чан хва, вот, идалай виликди чи абур куьчейрин, абур авай тир. Вот. Депутатар? Депутатар, гьа, группаяр. Вот. Я садни амач. Ам килигдай касни амач абсолютно. Я атана, Вот, и куьчеда вуч ава, вуч авач лугьудай касни амач. С другой стороны, са тӀимил кьван и МВД-дин, милициядин работникар. Хотя бы атана, ина авай инсанар квел заниматься жезватӀа. Вот. Вот, квел заниматься жезватӀа са. Бязибурун ахлакьдиз дуьз тушир инсанар, дуьз порядкадиз хтун патахъай гьабуруз туьнбей гун, такого тоже нет. Има зи личный ам я, вот. И ещё я бы хотел, куьн как раз атана вири коллектив галаз иниз. Ибур яд таганмаз жезвай туш. Яд кӀанзавайди обязательно. Ина агъуз физвайди чи хвал. Гьа хвала яд амач. Вири тарар кьуранва. ЦӀи вахъ хьи, ава цӀи? Авач. Авач абсолютно. Ядни авач гьа хвала. Гьа хвала и уже кьуд-вад йис я абсолютно. За цӀийиз къелемар акӀурнавайди я. ЦӀийиз къелемар акӀурнавайди я. Гьа гьакӀ месэладал заниматься жедай кас амач. Нагагь, если возможно, вот, амай уьмуьрдин къене заз, например, зун любитель сельскохозяйственный кӀвалахдин патахъай. Любитель я. Вот гьабур вири за зи гъилелди ийизвай. Садан заз куьмек авай туш. Вири за зи гъилелди организоваться. Единственный даже гьабур хьайи менфятлу хъсан чехир хъвадай веледар ава заз. Исключительно мад маса авай туш. Так что квез, например, за чухсагъул лугьузва. Куьн атана, кьил чӀугун зал, например, зи буланжагъдин гьалдал. Вот, зун гьи состояниеда аватӀа чир хьунин патахъай. Мад амай аялар вири патарал ала. Вири кьуд рушни с высшим образованием чпин, значит, кӀвалахрал ала, кӀвалахар ийизва. Гада, доктор наук, квез Рафик чизва, Москвада ава, по этой линии, гьана продолжать ийизва кӀвалахиз. Вот. И вот так вот живём, здравствуем. Шамил халу, куьн хъсан инсан тир, чаз вирида чизва, хуьруьз, кӀвализ, райондиз. Куь балаярни хъсанбур. Ахпа и куьне лагьай абурун патахъай дуьз ихтилатар я. КӀанда гьакӀ, ахлакьни ахтармишна кӀанда, инсанар квел машгъул ятӀани ахтармишна кӀанда. Дуьз ихтилатар я. Цин патахъай и йис тӀимил кьван кьурагь йис хьана. Да. ВацӀара ятарни хьанвач. Цин патахъай заз квез лугьуз кӀанзава, исятда цин кьадарни, гьа вацӀун цин кьадарни артух жеда, вучиз лагьайтӀа цӀи гатӀунзава чна и Кьасумхуьруьн михьиз цин абур, система, цин кӀварар дегишарзава михьиз. Хъвадай цин. Хъвадай яд хьайила, ахпа инсанриз дигидай цин патахъайни инал къанавар михьзава, кӀвалахар тухузва. Виринриз акакьни ийизвач ам. Ну да. Дерди-балаяр тӀимил туш, район чӀехи я, майишатар гзаф я. Гзаф месэлаяр гьялун патал пулдин такьатар кӀанда, гьабур исятда авач. ГьакӀ ятӀани, са бязи месэлаяр гьялунал чун машгъул я. Машгъул я чун. Рекьер туькӀуьрзава, школаяр эцигзава. Гьахьтин кӀвалахар ийизва, гьабур куь хьтин несигьат гудай инсанар чи кьилел хьуй. Куь ихтилатар абур чаз важиблу я. Чун жегьилар ягъалмиш хьун мумкин я. Квез уьмуьр акунвайди, квез жуьреба-жуьре девирар акунвайди. Дяведин гуьгъуьнин йисарни, кашан девирарни квез акунвайди. Гьа девирра куьне чирвал къачуна, хъсан хизан тешкилна, гьахьтин чӀехи дережайрихъ агакьна, хуьре, районда гьуьрмет къазанмишна, хъсан аялар тербияламишна. Ибур вири куь зегьметдин нетижаяр я. Къе им Путина квев агакьарнавай медальни, гьа гьадан са ихьтин лишан я. Гьавиляй чунни шад я куь кӀвализ атунал, гила кӀвализ къведайла ичӀи гъилер гваз къведай туш, чавай жедай гьахьтин ширинлухарни гъанвай квез. Гьахьтин абурни. За столарни организовать. Чун инал столар. Вири условияр жедайди завай. Чаз чизва. Шамсудин, са ихьтин ам ава. Лагь ман. Ихтилат амаз музаз лугьуда. За, например, гьа и 55-й год, 6-й год башламишна кӀвалахиз ина. Вот. Идара ветеринарный авай тушир. Башламишайди гьа служба развивать ийиз районда. 28500 алапаг авай тир и районда. 8500 къарамал авай тир. Частный поголовье квачиз. Частный поголовье квачиз. Гила мад вуч аматӀа ваз чизва, вот, кӀуьд механизированный комплекс. Ам авай тир, по-крупному рогатому скоту фермаяр чаз. Гьа кӀуьд фермадикай гьич къван санани аламач. Амач, тунач. Тунач. Са затӀни амач. Вот ине и чӀехи район, сад лагьай район по республике, вот, по животноводству, са тӀимил кьван гьам, гьадаз вил хьана кӀанда, килигна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа са хозяйствони авай тушир чаз животноводство авур авачир. Къарамалар, лапагар авур авачир. И вирида государстводиз чпивай жедай куьмекни гузвай тир. Якни гузвай тир, муькуь абурни гузвай, сар-мар абурни гузвай тир. Вот. Гьа месэладизни машгъул я чун. Машгъул хьана кӀанда. Машгъул я, исятда за квез лугьун, сайтарин гьана чӀехи малдарвилин майишат ачухнава. АтӀа Сирхаеврин, СтӀалрин гьана чӀехи малдарвилин майишат ачухнава. Ивигрин анава, ВекьелринI анал чӀехи майишат амизва. АтӀа ангусский порода авайди, гьабур хкана, гьаниз инвесторди чӀехи кӀвалах тухузва. Гьана ЕркӀи пата кӀвалахар тухузва. Гьелбетда, абур тӀимил я. Совет девирдин рекъемриз килигайла, показателриз килигайла, абур тӀимил я. Ну, общественное поголовье туш ма. Общественное поголовье ава, тӀимил ава. Общественное поголовьени чи инсанрини вуч кӀватӀ хьайила малар ахъайзава куьчейриз. Авунвай, эцигнавай, абур барбатӀзава, акӀурнавай. Инал алейда са тарцихъ къимет язва 7000-див агакьна. Гьа, гьабур амизва. ТӀимил кьван четин, чи инсанрихъ галазни рахун четин. Акъуддай чка авач лугьуз, акъуддай чкаярни тайинарнава советди. Вири авунва, акъуддай кас авач, 50 агъзур манат мажиб гузва, рычаг, нехирдик фил, гьаниз фидай итим жагъизва чаз, гьахьтин четинвилерни ава. Гьелбетда, чун батӀул чкаярни ава, чи нукьсанарни чаз чизва, гьа и ихтилатар куьне, куь чӀехибуру лагь чаз. Гьабур куь гуьзчивилик хьурай, чага ихьтин чи нукьсанар чаз аквадайвал. Гила куь ихтиярдал чун хъфида. Хорошо. Зун экъечӀдач. ЭкъечӀмир, за гъилни ядач. Хорошо, я понял. Играмудин Гасанович, салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Гъилер ядач за куьн. Да. Гьамишанда чандин сагъвал хьурай, рикӀивай хилер кьиле тухудай. Аллагь рази хьуй, Играмудин Гасанович. Ви балайрин, хтулар, рутар хьана, кӀвале чӀимчӀим, чӀимчӀим никӀурдайди. Гьадаз кьван шарагар хьуй. Да, хьурай, Играмудин Гасанович, сагърай. Нариман Шамсудинович, муниципальный райондин кьилел атанва Играмудин Гасановичаз юбилейный медал вахкуз. Играмудин Гасанович 1930 лагьай йисуз Асалт хуьре дидедиз хьанвайди я, бине Асалт хуьре я. Ну, адан чӀехи пай уьмуьр вичин, уьмуьр башламишайдалай Кьасумхуьруьн я, чун хьиз, адаз Кьасумхуьр кьвед лагьай ватан я. Играмудин Гасановича сифте башламишнавайди вичин уьмуьрдин рехъ школада, Шихидхуьруьн вичин куьтягьай муаллим яз. Ахпа ада райондиз хтана, районный комитет партии, заведующий организационный отделдин, народный контрольдин председатель, ахпа эхир яргъал йисара исполкомдин чи райондин, Кьасумхуьруьн, Сулейман-Стальский райисполкомдин председательдин заместитель. ТӀимил йисара даже чи цӀийи къурулуш и администрациядини гьада кӀвалахна чаз еке гьахьтин чешне яз авунвай кас я. Играмудин Гасанович вичиз хъсан уьмуьр тухунвайди я, хъсан хизан авайди я. Еке гьуьрмет авай кас тир районда, вичи пай кутунвай чи экономика, социальный уьмуьр, культура вилик тухун патахъай. Вич дуьз, гьахълу, халис ва коммунист яз уьмуьрлух гьакӀ тухванвайди чи уьмуьр. Дуьз рехъ гвай инсан тир. ГьакӀ хьайила къе еке гьуьрмет тирди Нариман Шамсудинович, адак вахкузва вичин юбилейный медал атана кӀвале. Ида чка алама са гьам гьалкьида. Гьам гьи чка я куь фикирдал? Гьам гьина алатӀа. Удостоверение. Играмудин Гасанович, им удостоверение. Юбилейдин. Има удостоверение. Ахпа, Нариман Шамсудинович, ихьтин са месэла ава. Чун, ана Играмудин Гасанович са авай вахтунда атайла, ада чна хиве кьур тир, гьадан 90 йис хьайила ам ийидалан мун. ЦӀинин йисуз 5 лагьай майдиз хьанва, ну, гьайиф хьи, 5 лагьай майдиз ихьтин къведай мумкинвилер авачир вахт хьанва, 5 лагьай майдиз. Ахпа гьадахъ галаз алакъалу я са тӀимил кьван геж хьана, президент Путин Владимир Владимировича квез 90 йисан тебрикнавай чарни хтана. Гьам мад авазва. Им 90 йис я куь. Им куь хайи йикъаз талукьарнавай. Има. Играмудин Гасанович, са ихтилат зани хъийин. Играмудин Гасанович, чна за гила Рамазан Владимирович вири ихтилатар лагьана, за тикрар хъийидач. Гьа гафариз къуват чна вирида гузва, вири райондин агьалийри гузва, вири хуьруьнбуру гузва. Куьн гьакъикъатда ахьтин мягькем инсан я. Жегьилри квелай чешне къачузвайди, жегьил руководителри исятда авай. Сагърай куьне чӀугунвай зегьмет, гьакъисагъ, михьи, дуьзвилелди, куьне къазанмишнавай гьуьрмет чи халкь патал. Куь хьтин инсанар артух хьурай, Играмудин Гасанович. Квелай чешне къачудай инсанар гзаф хьурай. Куьн Аллагьди хуьрай, куь балайрин кьилел, куь несилдин кьилел сагъ-саламат хьуй. Амма вири гафар Рамазан Дурмишевича лагьанва, и суварин гьакъиндай, къе виридалайни чӀехи залумкар, къати, чӀуру дяве куьтягь хьанвай югъ яз, ам яз, кьвед лагьай дуьньядин дяве куьтягь хьанвай югъ яз тайинарнавайди. Гьа идахъ галаз алакъалу яз чаз квез ихьтин са гъвечӀи хьтин гьуьрметдин лишан къалуриз кӀанзава, гила кӀвализ ичӀи гъил гваз къведай туш абур тур, ахьтин гъвечӀи хьтин ширинлухарни чна гъанва. Гьа ихтилат тир заз, Играмудин Гасанович, лугьуз кӀанзавайди. Атана зун къе гзаф шад я. Вучиз лагьайтӀа 1942 лагьай йисалай майдин 45 лагьай йисан 2 сентябрдалди дяве Япониядихъ галаз куьтягь жедалди, за колхозда кӀвалахнавайди я. А история за лагьана хьи, за целый ктаб ава, ктаб. Вучиз лагьанайтӀа чна Белижда кваз чи колхоздин председатель Мамедов Алимирза лугьуз, неграмотный итим, но акьуллу итим, техил сдавать авуна гьукуматдиз кьуд арабада аваз. Вучни вокзалдилай агъадихъ склад чини Савелич тир. Гуьгъуьнлай чна и Алидхуьрелай, дарамат исятда аламукьун мумкин я, ана виликдай маларин фермадиз авурди, гана чна Хтаргъви Шерифов Нурдин. Гьада Нурдин ина гадади консервный заводда кӀвалахнава, гьада юлдаш Муслимата депутатни ДАССР-дин хьанва. Гьана сдавать авурди я, аялар яз. КӀвалахзавайбур в основном вири тир дишегьлияр, абуруз виридаз регьмет хьуй. Аламайди алан къулан кьуьзуь итимар тир, кьуд-вад кас, хире касни авачир. Но гьа чӀавуз чӀугур зегьмет халкьди, са чна ваъ, вири халкьди, маларни хвена чпивай жедай, лапагарни хвена, даже вакӀарни хвена гьукуматди, армияда авай чи стхаяр, бубаяр, мукьва-кьилияр вири таъминрун патахъай зегьмет чӀугуна гьукуматдиз гьавай я, вири чан куьз. За квез вуч лугьуз кӀанзава исятда. Исятда, Нариман Шамсудинович, зак гила жувакай лугьуз заз кьван кӀандай туш. Зак патахъайвал квай кас туш. Зун колхозчи хьанвайди я, за лагьай къене, 42 лагьай йисалай майдилай сентябрдал 45-й годдин. За гаф чин-чинал лугьуз вердиш хьанвай кас я. Абуруз чизва. Гуьгъуьна Абдулазизов Нариман, Рамазановни чизва. ГьикӀ я. Заз кӀанзавайди инсанвилелди, намуслувилелди, гъейратлувилелди. Исятда гьам зи хва хьизва, ада за гьамиша лугьузвайди. Вучиз лагьайтӀа гьадан буба, гьадан бубадин юлдашдин буба Саид Алиметович. Ибур гьакӀан кьуру ихтилатар туш, лади Маин Саидовдини за исполкомда са хейлин йисар кӀвалахнавайди я. Зун зампредседатель яз, ам заведующий яз социальный отделдин. ГьакӀ хьайила заз квез кӀанзавайди кьуьзуь кас я. Яргъи уьмуьрар бязибуруз кӀанзава гьакӀан хийирсузбур. Заз ваъ, заз кӀанзава квез акьалтнавай исятда авай несил. Квелай гуьгъуьналай исятда хъжезва хьанвайбур, хъжедайбурун кьилел ислягь девир хьуй. Ислягь инсанрин къадир авай инсанар хьуй. Вучиз лагьайтӀа и къадир лугьудай гафуникай зун рахазвайди вуч лагьайтӀа Нариман Шамсудиновичаз къадир авайди. Вучиз лагьайтӀа за гьадан дедни чида за. Зун инструктор тир олгерделдин, райком партиядин, пуд чкада за кӀвалахайди. Райком партияда кӀвалахна 10 йисал кьван, народный контроль 4 йисал кьван, 10 йисалай виниз 13 йисал кьван зампредседатель исполкома. Агъа центральный больница, агъа гилиг хъийидалди Бутаева исятда куьвай идара. Инал дворец культуры. Ибуру чна халкьди, къуллугъчийри, транспорт совхозринбур тир. Вирида гьаник къванер гъил галукь тур са касни авач. Зи лично вач, зун са хейлин йисара постоянно гьабуру субботникдин руководительда, емишар кӀватӀиз хьайитӀани, саламар кӀватӀиз хьайитӀани, вуч хьайитӀани гьаниз. Заз кӀанзавайди, и Нариман Шамсудиновичаз куьне рикӀин къене, Руслан, от души куьмек гана кӀанда. Заз аквазва гьадаз жезвай зият. Аквазва, зи вилериз аквазвачтӀани, япаризни ван хъсан вахтунда за къарини гила гьа гьакӀ хьана, икьван чӀугваз хъсанзавай тир, и эхиримжи хьана. Зун атӀа 18 лагьай йисалай кьулухъ хьана. Ам гила гу. Гьада заз лугьузва, заз аквазва. Гьич са руководительдини, за абур ахъайна тийизвай туш садни, абур зун вири рагьметлу Гьажибабаевдилай башламишна, ахпа са вад-ругуд вацран Пирмет Алиметович хьана, ахпа округар хьана, округар чкӀана, гьа чӀавуз инспектор, парторганизатор хьана, ахпа мад инструктор хьана, заведующий орготдел хьана, Зейнал Бабаевич Мехтиевахъ галаз. Ибуру вирида зегьмет чӀугунвайди я. Инсандин девлет язва чандин сагъвал. За чили хизанди вири куьнен вирида, эгер куь рикӀе маса фикирар авачтӀа, адаз чандин сагъвал гурай. Ам куь паталди и начагъвилер хьайила ам рахазвай къайда, гьа-гьа и затӀарар кьур ксар а къайдада садрани рахай туш. Гьакьван халкь кьван хьанва. Халкь кьван тийидайди ам руководитель туш. Халкьди обратно гьадазни гьуьрмет авуна кӀанда, гьадаз куьмек авуна кӀанда. Гьадаз рикӀелай алатнавай кӀвалахни рикӀел хкана кӀанда. Ам къарагъна критика, миритика, абур герек жезмач гила. Вучиз лагьайтӀа кӀанзавайди кӀвалах я, кӀвалахда берекат хьун я. ГьакӀ хьайила квез чандин сагъвал гурай. Квез исятда заз хьанвай уьмуьр 90 лет я. Майдилай кьулухъ гила тухун хьана. Квез вишералди хьуй куь балаяр, атӀа ЦӀегъре мулк хьиз аялар аваз ацӀана. Вучиз лагьайтӀа школайра аялар жеда. Школайра аялар жеда. Исятда агъанва Устаев, Америка, Ивани анал кьван, инра сад кьвед-пуд кӀвал я, и селера мад. Вири чкӀанва, хъсан хьанвач. Гьабур кӀватӀ хъжеда, гьабур саймиш хъийида, гьа гьахьтин. Обязательно за лугьузвач, за зи рикӀе гила коммунистический партия хьана, советрин гьукумат хьун кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, халкь тахьайтӀани, гьадаз ухшар авай халкьдин веледриз, гележегдиз килигдай инсанар хьуй. ГьакӀ хьайила квез чандин сагъвал хьуй, куь рикӀ шад хьуй, куь уьмуьрар яргъи хьуй, чан гьамиша садиз хьуй. Сагърай куьн. Чухсагъул.